Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maqaer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer parya mawr joer-eu mirnae khawf laqkhaq caer mya. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr nawq navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, aryamq nymr nymr laer zmq-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, garkawv tiqkawv-anr tafler-awr nae, ghaq yurgeuf mawf mir-a. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf-eu, aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, yawqha pyeufluf-eu gar nuikhanr shir-awq laer mae lawq. Aqduimaf tiqpov nav yawqha pyeufluf-eu gar nuikhanr maqshir nya-a lawq. Ngaq-anr arghaer jeq yawr saef maqnya, ngaq-anr irsaq jeq shaqsaef maqsiq nya laer. Aqcawq lo jav-eu ngar lo maqjav, aqcawq nymr jav-eu ngar nymr maqjav, aqcawq khoerlof-aer muiq-eu ngar maqmuiq-eu, aqcawq khoerlof-aer tsaqler-eu ngar maqtsaqler-eu laer, yawqha pyeufluf-eu gar nuikhanr maqshir-eu baqdanae, tsawrhaq ghawqmya ghaq nuima maqsar-a lawq. Garkawv kawv-anr tafler-awr nae yawbae ngar ma-anr dawq-awr nae, yawnymr nymr laer tiq mawf dav taq-euq javle-a lawq. Aerkhawf, aqduimaf aqkaqzaq ma-anr dawq maqsiq nya-eu ghawqmyani jawr-eu mirnae, aqkaq dawq nae par janaeq mawf nya. Yawqha pyeufluf-eu gar nuikhanr shir-awq laer, yawqhar yawqha ghaq yurgeuf-eu gharduq, aqcawq-anr maeq taef-aer maqngeur, yawqhar yawqha ghaq yurgeuf-eu. Arnyaf yawqha pyeufluf-eu gar nuikhanr shir kar-euq. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, nuikhanr shir coer-eu tsawrhaq, yawqha-euq daefzir-anr nuikhanr shir coer-eu tsawrhaq, Miqyaer nae yawqha-anr bipyeuf laf-euq gar, Miqyaer nae yawqha-anr bijawr laf-euq artiv-anr nuikhanr shir coer-eu tsawrhaq-anr, Sanqpaq Miqyaer-aq, jirjeuq yawr dzeuq-eu ghaq laer sawr-eu mae. Aqduimaf Jarlif-anr maeqter guiler kar-euq. 1 Tivmorseq, 1 Tivmorseq yawhuiq 6, yawzaq 6-anr heulof-aer boftaq. Aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir nar, jirjeuq yawr dzeuq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq, jirjeuq yawr dzeuq-eu-aq, aqjeq nga laer ngeur nar, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer nuikhanr shir coer-eu, yawqha daefluf-eu gar, Miqyaer nae yawqha bipyeuf laf-euq gar, Miqyaer nae yawqha bidaef naeqlaf-euq artiv, Miqyaer nae yawqha bijawr naeqlaf-euq artiv-anr nuikhanr shir coer-eu heu-aq, jirjeuq yawr dzeuq-eu jeq mae-a lawq. Aqmeq. Aqpoeq dawq-aer laer khawf ya aer nga, yawjeq majeq tiq mawr-anr janaeq mawf nya-a lawq. Yawbae uqshoe aerlof-aer yawbae ngaq nae ma-anr dawq-awr nae ghofdav-euq tiq mawr javle. Arhuba awq-aq tiq mawr jawr-a jeq-a lawq. Awq-aq khoermawr nga taq laer ngeur nar, ngar-aq arghaer doer dzaeq-eu mir-a laer yawqhar yawqha hageuf-a jeq. Ngaq-anr bae-aq tiq ghaq maqhageuf nanr nga laer, ngaq-anr nar tiq ghaq maqcawq nanr nga laer, tsawrhaq deuq jir ngaq-anr bi nga laer, jeqzaq deuq khawf ngaq-anr bi nga maqhaw nanr nga laer, noeqnoeq-aer aqyawf-anr yawf nuima cawv cawv-awr can jeq awq-aq tiq mawr-a lawq. Aqyawf-anr yawf nuima cawv cawv-awr can ngae-aq, lan tiq lan-anr bae haqgur jaevhaq, jaevhaq pyur deuqni ba tsoq ghae tiq mawr, laqkhaq caer davni aqmuiq muiq muiq jawr-a jeq-a lawq. Lan tiq lan-anr bae nar nymrsanr pyaq jir aqyawf-anr nuikhanr shir shir-aer, aqyawf-anr bae jar bif bif-aer byawq gha byawq gha caer gha caer gha jawr-a jeq-a lawq. Jaevhaq khoermawr bae-a lawq. Khoerngae povjawr-aq, awq-aq khoermawr jaevhaq khoermawr jawrgar ir-awr nae aqjox-aer naeq-aer nga laer ngeur nar, mirtsaq khoertav nae-aq nawr nawr-aq muiqdzaeq-eu jeq nga laer, mirtsaq khoertav nae muiqdzaeq-aq nawr jeq nga laer, mirtsaq khoertav nae muiqdzaeq-eu laer tsawrmyanr yataq-euq, nawq-euq daefzir lafkhoer nawq-euq nuima lafkhoer aqjox ghae nya laer, ma-anr dawq nar aqjox kamq sarlar nya laer, mirtsaq khoertav nae muiqdzaeq-eu mawr laer yapyeuf-euq, nawq-euq nuima-anr aqjox ghae nya laer narhaq naeq-a jeq awq-aq khoermawr jaevhaq khoermawr, haqgur jaevhaq khoermawr, narhaq ngaejawr-aq, haqgur jaevhaq khoermawr jawr-aer khofnaeq nga ngeur nar, laer ngaq-anr bae-aq laer, Dzeurlar ngae-aq ngar muiqdzaeq mya laer noeq-ir nae nuikhanr shir-euq ma laer aer-a jeq. Aerkhawf, khaqjeq siqnya dur-a lawq. Tiqdeuq nar jawrkur miq ngamaf khaqjeq laer kur le. Khaqjeq nar-aq, aqyawf yawner yawshuir yawnyoer yawla laer anr mae-a lawq. Teumirnae khaqjeq-anr ngar mawrnya laer-a, arlor khaqjeq muiq laer-a laer aer-a jeq. Ngar muiqdzaeq ma laer noeq-euq laer, nuikhanr shir-euq khoer khaqjeq par mawrnya laer nuikhanr maqshir nya laer aer-a jeq. Jaevkhaq-eu mawr-a lawq. Khoerngae povjawr aqyawf khoermawr khaqjeq jawrgar le maeq jeq-a lawq. Nawr nmr-aq mirtsaq khoertav daef-eu jeq yaq-anr nae muiqdzaeq-eu mawr nga laer, mirtsaq khoertav daef-eu jeq yaq-anr nae arjir-anr nae muiqdzaeq-eu tsawrmyanr za-euq teu nuima lafkhoer aqjox noeq nya laer narhaq naeq-a jeq-a. Mirtsaq khoertav muiqdzaeq ngar ma laer noeq-aq, maqngeur nya aer-a jeq. Khaqjeq mawr jir, ngar smrdoeq bae par mawr nya-a, smrdoeq muiqdzaeq lawr ngaq laer. Laer ngar-aq, muiqdzaeq-eu mawr maqngeur nya laer khoer naeq-a jeq. Khoerngae povjawr aqyawf khoermawr smrdoeq jawrgar par ir maeq jeq-a lawq. Smrdoeq jawrgar par ir ngaejawr-aq, aqyawf khoermawr smrdoeq jawrgar ir ngae, smrdoeq nga taq laer ngeur nar-aq, jeqhaq jeqganq cu-eu jawrduq-anr tsawrhaq deuq nae aqcawq nae lanr taq-euq gar ir mawr-eu mae jeq. Smrdoeq khoermawr jawrgar irkeuv nae, nawr nmr-aq mirtsaq khoertav arjir-anr nae muiqdzaeq-eu mawr nga laer, tsawrmyanr jav dzaeq-eu mawr nga laer, muiqdzaeq jaq dzaeq-eu mawr nga laer, mirtsaq khoertav nae muiqdzaeq laer tsawrmyanr za-euq teu nuima lafkhoer aqjox noeq nya laer narhaq naeq-a jeq. Aqyawf khoermawr-a lawq. Smrdoeq aerkhof naeq-eu, mirtsaq khoertav nae muiqdzaeq-eu deuq-aq, tsawrhaq-euq aqlaf lafkhoer yajawr mae. Mirtsaq khoertav muiqdzaeq laer tsawrmyanr ya-euq khawf, tsawrhaq nae kuv taflanr taq gar yajawr-eu mirnae, yawqha har ir mawf-ar maqya ir, yawqha har dzaq mawf-eu maqya dzaq, yawqha har gha mawf gar maqya gha, yawqha har can mawf gar maqya can mirnae, nuima maqsar laer, yawmuiq mae laer taqnoeq laer aerkhof naeq-a jeq. Smrdoeq khoermawr, aqyawf mawr nga taq laer ngeur nar, smrdoeq bae yawbae nae aqjox aernaeq nga ngeur nar, ngaq-aq tsawrhaq-ir maqhaw nanr laer, jeqzaq deuq-ir ngaq-anr, ngaq naeq-aer maqghoer nanr laer, ngaq naeq-aer maqcawq mawf-a laer, ngaq-anr mirtsaq khoertav nae doer jeq-aer mirnae ngaq-anr tiq ghaq maqhaw nanr nga laer, nuima maqsar nya laer, nuima cawv nya laer aernaeq mirnae, smrdoeq aerkhof naeq-euq mae teu-a lawq. Nawr nga byawq dzaeq-eu laer aernaeq-a jeq. Nawr aqkhar ir mawf gar ir nya, kharlar mawf gar lar nya, aqgar khawf ya irkeuv, aqgar gha mawf nya gha nya, aqgar can mawf nya can nya-eu, nawr nga laer, ngaq lof-aer yawmuiq tsawrmyanr ya-euq nar, tsawrhaq nae lanr taq-euq kuv-anr yajawr mae laer, yawqha khar ir mawf gar maqpar ir nya laer. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf-aq nuima irnmq lafkhoer noeqdanr ler shaw-aq jeq lawq. Awr laer, ngar arghaer yawdoer le laer noeq ghaq laer, ngar lawrnyaf byawq dzaeq-eu laer lawq. Khoer siqler-aq jeq lawq. Yawqha khar can mawf-ar ya can-eu, yawqha khar ir mawf-ar ya ir-eu, yawqha khar gha mawf-ar ya gha-eu, yawqha khar daef mawf-eu, yawqha khar jawr mawf-eu lof-aer ya jawr-eu teu mae, byawq dzaeq-eu laer aernaeq-a jeq. Smrdoeq-aer lawq. Aqyawf khoerngae povjawr-aq noeqpawf ler-aq jeq lawq. Awr, byawq dzaeq-a ngar lawrnyaf laer, aqcawq nae nyaeflanr-euq gar-awq maqya jawr laer, arlawq. Tiqpov tiqnav gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf jawr dzawgeuf nmr. Aqcawq maqhaw nanr-eu teu khawf yawmuiq jeq khawf jav nga-euq nyir deuq-or. Aqcawq aqdui-anr bi-eu, aqcawq aqdui-anr cawq maqcawq mawf-eu teu khawf yawmuiq jeq dovlar nya nga, arlawq. Teumirnae, aqyawf teumawr lof-aer nuinoeq maqanr ni, yawqhar yawqha Miqyaer nae bidaef laf-euq gar, yawqhar yawqha Miqyaer nae bijawr naeqlaf-euq gar, yawqhar yawqha Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq jawrduq-anr nuikhanr shirtavni jawr kar-eu laer heulof-aer cawq mawf nya. Aqyawf teumawr aqyawf yawf siqnya lar-awr nae, ngar lawrnyaf yawbyawq laer aqyawf yawf siqnya lar-awr nae, laqkhaq caertavni daef ghae maeq jeq, arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir jir dzeurlar ngae, ngar aqcawq lof maqmuiq mirnae aqcawq ngaq-anr maqghoer mawf nga, ngar aqcawq lof pyur maqjav mirnae aqcawq ngaq-anr maqghoer mawf nga, ngar aqcawq lof-aer tsawrganr maqanr mirnae aqcawq ngaq-anr maqghoer mawf nya laer noeqnoeq-aer nuima cawv cawv-aer daef daef-aer jawr ngae teu-aq, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr bipyeuf naeqlaf-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr bidaef laf-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr bijawr naeqlaf-euq jawrduq-anr nuikhanr shirtavni daef kar-eu, jawr kar-eu laer, garkawv heukawv-anr tafler-awr nae maqaer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ardeuv-anr ghoe-awr nae maqaer, tiqghaq lof ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.